بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Торкъалини жамааты ва олагъа гелген къонакълар. Баракалла имамына биринчилей, сонг да халкъына, бу юртну, бу арив сыйлы мажлисни къургъан. Баракалла огъар, бизге шу сёзюн де берген. Къардашлар, гьеч къылыкъ ёкъдур, яхшы къылыкъ, асил къылыкъ ислам динде оьзю болуп тюгюл эсе, гьеч къылыкъ ёкъдур, ислам дин шо къылыкъгъа, асил къылыкъгъа чакъырып тюгюл эсе. Къардашлар, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Биз сени йибермедик рагьмат болуп тюгюл эсе аламлагъа деп айта. Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гьакъындан сёйлейген заман айтгъан Аллагьу Таала шу сёзню. Аламлагъа рагьму болгъандыр Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гелмеги. Бусурманлагъа тюгюл янгыз, гьатта капирлеге де. Неге тюгюл эсе, капирлеге де не рагьмусу тие деп айтса, ер ютуп къоймакъдан, шулай бузулуп, таш явуп дегенлей, сув алып дегенлей, шолай бары да халкъ къырылып къалмакъдан сакълангъандыр гьатта капирлер де. Шо янындан Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам рагьмусу капирлеге де тиедир. Шону рагьмусу бусурманлагъа да тиедир. Шу тюз ёлда, дурус ёлда юрюп шу дюньяда, ахыратда Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам шапааты да тийип, иншааллагь, шо женнет агьлюлерден болуп, шолай бусурманлагъа да тиедир. Къардашлар, шо Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам ёлу герти тюз болгъан ёлдур, гьар бир хатадан арек болгъан ёлдур. Шо Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам ёлларындандыр уллугъа абур этмек, гиччиге рагьму этмек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليس منا», бизден тюгюл деп айта. Ай, бизин ёлдан тюгюлдюр, ай, иманы камиллерден тюгюлдюр, ай, оьзюне къарап уьлгю алагъан адамлардан тюгюлдюр. «من لم يرحم صغيرنا», бизин гиччилерибизге рагьму этмеген, языкъсынмагъан, шогъар языкъ гёз булан къарамагъан, шо адам бизден тюгюл деп айта. «ولم يعرف شرف كبيرنا», ва оьзю билмеген, уллу адамны, абуру сыйы бар адамны абурун сыйын билмеген, шо бизден тюгюлдюр деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу оьзюню сыйлы болгъан гьадисинде, шу сёзлеринде бизге айта, уллу адамгъа абур сыйны гьакъындан сёйлей. Бизге гиччиге рагьму, языкъсынмакъны гьакъындан сёйлей. Амма уллугъа абур да, сый да гереги, гиччиге рагьму, языкъсынма герегин къайсыбыз да, къардашлар, биз англайбыздыр. Ону англатмагъа бизге гьажат ёкъдур. Амма къарасакъ мисаллагъа, кёп мисаллар бардыр Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам яшавунда болгъан. Оьзю гиччиге языкъсынгъан, гиччиге гиччи болуп билген. Гьасан радияллагьу ангьу бир керен барагъан заман, шо ёл адамлар булан барагъан заман, асгьабалар булан Гьасан ёлукъгъан огъар. Ону тутма сююп, яш болуп ону булан ойнагъан. Гьасан алайгьиссалам о янгъа къачгъан, бу янгъа къачгъан, шолай ойнай болгъан. Ону артындан чабып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ойнагъан. Андан сонг тутуп, бир къолун башыны уьстюне салып, бир къолун да сакъалыны тюбюне салып, ойнап-ойнап айтгъан: «Гьасан мендендир, мен де Гьасанданман», — деп айтгъан. Ким Гьасанны сюйсе, шону Аллагьу Таала сюер деп айтгъан. Шолай, къардашлар, яшгъа яш болуп биле болгъан. Оьзюню къызы Зайнапны, Умамат деп айтагъан яшын, намаз къылагъан заман къучагъына тутуп намаз къыла болгъан. Рукугъа, суждагъа барагъан заман шо йыгъылып къалмасын, шо авуртдурар оьзюн деп айтып, къолундан жабаргъа салып, рукугъ, суждаларын этип турагъан заман, андан сонг алып яшны къайтып къучагъына тура болгъан. Къардашлар, намаз нечик уллу сыйлы ибадатдыр. Намазда хушуъ деп айтагъан зат, Аллагьу Таалагъа къаны-жаны булан берилип къалмакъ матлуб затдыр. Амма шондан да артыкъ этип гёрсете тура бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшгъа рагьму болмакъны, яшгъа языкъсынмакъны. Асгьабаланы бири айта, бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай сужда этген заман узакъ заман къалды дей. Узакъ заман къалгъанда, я бир зат болуп къалмагъанмы экен деп айтып, башымны гётерип къарадым деп айта. Къарасам, ону уьстюне минип, аркъасына минип, Гьасан, Гьусейин ойнай эди деп айта. Шолар ойнагъанча, токътагъынча, тайгъынча токътап, андан сонг турду дей суждадан. Гёресиз, шондан тургъан заман шолар йыгъылып къалармы экен, авуртуп къалармы экен шолагъа деп айтып, нечик языкъсынгъан шо гиччи яшлагъа. Гьатта жамаат намазда да адамлар да бар, шогъар къарап, шулай деп айтып да, шолагъа зиян болагъан затны, шолагъа авур болагъан затны этмеген. Шолай, къардашлар, бир керен Али радияллагьу ангьу намазгъа гелеген заман геч болгъан намазгъа. Намазгъа геч болуп, жамаат намазгъа артда гелип къылгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону неге геч болгъанын билген. Бир уллу адам болгъан, алда юрюйген. Шо юрюйген заман шону алдына чыкъмайым деп айтып, шону артындан юрюй туруп, баягъы оьмюрден гетген адам, астаракъ юрюйген адам артына тюшген сонг, намазгъа геч болуп къалгъан. Шо сен этген иш артыкъ деп айтгъан, гелип заманында шо жамаат намазын заманында жамаат булан къылмакъдан. Къардашлар, эдеп деп айтагъан зат яхшы затдыр къачан да. Къылыкъ деп айтагъан зат яхшы затдыр къачан да. Эдеп де, къылыкъ да 1000 йыл гетсе де алышынмайгъан затдыр. Къардашлар, имам Маликни радияллагьу ангьу сёзю бар: «Шу умметни ахыры тюз ёлгъа тюшмес, шу умметни башы тюз ёлгъа тюшген зат булан болуп тюгюл эсе», — деп. Шо саялы, къардашлар, шу 1000 йыл алда болгъан Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны заманында болгъан къылыкълагъа къайтмасакъ, биз чара ёкъдур бизге. Эгер де биз тюз кепде, парахат кепде шу яшавда яшама сюе эсек, биз къайтмасакъ, чара ёкъдур шу асгьабаланы, табиинлени вакътисиндеги эдепге, къылыкъгъа, яшгъа этеген рагьмугъа, уллугъа этеген абургъа. Шолай болмасакъ, къардашлар, къайгъыны уьстюне къайгъы болуп, къыйынлыкъны уьстюне къыйынлыкъ болуп туражакъ. Нече де яман тие гиччи адам, жагьил адам, абурсуз сёйлеп къойса, абурсуз иш этип къойса, бир бетин бюрюшдюрюп къарап къойса уллу адамгъа, нече де эрши гёрюнеген затдыр шо. Шо кепде, къардашлар, бир багъышлап къойса да ярайгъан затны бир яман этип сёз айтып, яман бетин бюрюшдюрюп, бир хатирин къалдырып, юрегин тырнайгъан сёз айтып, шолай уллу адам гиччи яшгъа шолай этип къойса да, шо да нече де эрши гёрюнеди. Бирибиз де сюймейбиз гиччи заман бизге уллулар шолай юрегибизни бузса. Бирибиз де сюймейбиз уллу болгъан заман гиччилер бизге шолай сёз къайтарса, абурсуз, сыйсыз болса бизге. О саялы, къардашлар, ислам динни къылыкъларындан инг асил къылыкъдыр гиччиге рагьму болмакъ, уллугъа абур-сый этмек. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да, эргиши болуп, къатынгиши болуп, шу эдеплени юрютмеге бизге. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагьу акбар!